Nir malä kɛ nhiam kä nath in kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel mɛ, ɛ ŋot kän kɔn wä rɛy ruac nan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee jiök ni wä ji̱n ku subscribe kiɛ ku notification bell ku jɛ tuany. Kɛ wä bi lɛr in kɔn tin ba noŋ kä kä Nuɔr Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ kɛ gua̱a̱th dan in pay kɛ bi rɛy kä jɛ. Ɛ lɛr ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca lat di nɛnɛ, ca Nuɛr ca kɛ kap ko̱r kä Gambɛlɛ kä Nuɛr ber ber sɛp. Tëëkɛ wec kiɛ dhɔr mi cɔal i̱ Nuɛr ber ber sɛp, ɛn dhɔr mɔ teni Nuɛr thi̱n, ca Nuɛr ca kap ko̱r thi̱n kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ. Ban lɛr ɛmɛ ban jɛ kulɛ liŋ agɔaa, ɛ ŋot kän kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ, dee jiök ni wä ji̱n ku subscribe kiɛ ku notification bell ku jɛ tuany. Cuŋni kɛɛl kɛ Nuɔr Online TV, kɛ ɣöö bi yɛn lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ bi kɛn cua mal a cup kä yɛ. Ɛn walɛ cäŋ 28 kä pay 3 ruɔ̱n 2024, ɛ jɛn dan ɛn banɛ lɛr ɛn banɛ liŋ kɛ jɛ. Kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Gambɛla, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan tuɔɔk kɛn kɛ jɛ, kɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. A ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th mɔ, ca lat den ɣöö ca Nuɛr ka̱p ko̱r kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ, ɛ bɛr rɛy wec kä Gambɛlɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛn ca Nuɛr ma̱k thi̱n, ɛ bɛr, ɛ dhɔr mi cɔali ber ber sɛp gua̱a̱th mi thiee kɛ wec bär, ɛn cɔal kɛ Abuɔl. Thiaŋ kɛ wäär cu bɛr jɔɔn ɛn ɣöö bikɛ Nuɛr ber ber sɛp jɔ̱a̱n mac duundɛ ɣöö cua kɛ nɛn ɛ dec ni buny. Cäŋ kɛ 27 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Cua kɛ lo̱c jɔk ɛ kɛn dec ni tɔ̱tɔ̱. Ɛn ɛmɛ tuɔɔkɛ kɛ kɔr kä mi ci bär ci kɛn thurbil kiɛ bath, ɛn ti Nuɛr rɛydɛ. Gua̱a̱th mi ci kɛn nɛy ti cuɔp kɛ diɔ̱k ci kɛn kɛ näk thi̱n, kä ci kɛn ji̱ buɔ̱n ti cuɔp kɛ 350, ci kɛn buɔ̱n ci kɛn ji̱ kɛ rɛy thurbil ɛmɔ. Kɛ ɣöö thurbil ca cok ca kɛ bär, kä ci thurbil ɛmɔ ci rɔɔdɛ dhuny. Kä cu tekɛ nɛy ti ca jek bä dee tin gua̱thdan dua̱ckɛ kɛ thi̱n a bär. Kɛ jɛn wäär ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö ci bär lat bikɛ Nuɛr ka̱p ko̱r rɛy rɛ̈k kä Gambɛla. Kä gua̱th tin bi kɛn kɛ ka̱p ko̱r ɛ New Land kɛnɛ ber ber sɛp ɛn thiek kɛ kɛ. Kɛn dhɔr in cɔal kɛ Jap Jap ɛn ti Nuɛr thi̱n. Jap Jap jɛn ɛ lo̱l mi kam kɛ piny ɛ bär kɛnɛ Nuɛri. Thiek kɛ kɛ Difo kiɛ thiek kɛ kɛ New Land. Jɛn gua̱thdan la kɛ rɔ̱diɛn wi̱i̱ a duɔl thi̱n kɛn dec ni bär, liyunikiɛn, polisnikiɛn, kɛ ɣöö bi kɛn Nuɛr in kɔn in te wi̱ni bi kɛn kɛ näk. Ca lat ben ɣöö kɛ jɛn cäŋ dɛr in pay wä, kɛ jɛn cäŋ dɛr dan, ci bär Nuɛr ci kɛn ka̱p ko̱r rɛy wec kä Pul Dɛŋ, rɛy wec Pul Dɛŋ kɛnɛ Makɔt. Pul Dɛŋ kɛnɛ Makɔt ca ka̱p ko̱r ɛ bär. Kä ji̱ Makɔt gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kɛ ɣöö kamdiɛn kɛ wec cɔal kɛ Makɛr, kɛn thiek kɛn kɛ jɛ. Mi ci kɛn wee wä kɛn gua̱thdan ci bär ci kɛn kɛ ca kɛ dua̱c mac ɛ bär. Gua̱a̱th mi kɛn juɔc kɛn bär yɔ, bi kɛn ji̱k ni dec buny. Dec buny tëë kɛɛl kɛ bär in kɔn ti rɛy wecin wi̱ni. Lakin bi bikɛ naath bi dua̱c mac. Kä yɔm mi ca wä guɔ̱r kɛ kɛ, bi rom ni Nuɛr kɛ dec buny, ɛn nɔmɔ cɛ naath cɛ kɛ cuäŋ. Ruac ɛmɛ jɛ ruacdan ca lat rɛy wec kä Gambɛla kɛ rik tin kɔn lat kä rɔ̱diɛn. Ɛn mɛ naan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛn Gambɛla bä, kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö dee ni diaal dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ. Kɛ ɣöö gaŋ ɛ jɛn di̱t ni jɛn. Ɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ba duŋ bär ɛmɛ ba jɛ luc kɛ jɛ, ɣöö mi ci Nuɛr cikɛ tekɛ mat kɛ dup tin kɔn dee kɛ rik tin kɔn lat kɛ kä kɛ bär. Dup tin kɔn dee kɛn ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ɛ mat yɛn, mi ci rɔ̱diɛn mat kɛ kua̱rkiɛn kɛɛl, kɛn diaal mɛn i̱ bo̱o̱th luaak Kuɔth. A dee kɛn duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛ riɛk mɛ dee kɛn ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, dee kɛn jek. Kuɛ la ɣöö ɛ ramdan ti wi̱i̱ kɔam ŋotdɛ a bar. Ɛn bar ran wi̱i̱ kɔam kɛn ciɛ mani, ŋotdɛ dɔ̱ŋ ci kɛ riɛn liŋ, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan liŋ kɛ jɛ kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö ɛn tämɛ, ci ko̱r cɛ cop ni gua̱a̱th mi cɔɔl ɛ luɔt kä ɣöö na̱k kɛ Nuɛri, kä thɔrbiɛli, na̱k kä ba̱thni, kä bi kumɛ bɛ biɛt ɛ thilɛ mi lätdɛ. Ca guic ɛn ɣöö nɛmɛ, ɛn duɔ̱ɔ̱pdan bi rik ti̱ti̱ bikɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ jɛ ɛ man Nuɛri. Mi ci Nuɛri ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn ti kɛn kɛ luɔt. Ca riɛmdiɛn ca jɛ dee wuɔth piny baaŋ ɛ bɛr. Nɔmɔ kɛɛl kä tin kɔn tin yar kɛ Nuɛri, ala Nuɛri kä rɔ̱diɛn nyieeny kɛn kä rɔ, ci kɛ riɛn nhɔk kä rɔ̱diɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ, jakɛ bɛr kä ɣöö bi kɛn Nuɛri bi kɛn ka näk. Kɛ ɣöö cäŋ ca Nuɛr ca jɛ näk ɛ bɛr. Mi ɛ Nuɛri yɔ wëë gaak kɛ bɛr, dɔ̱ŋ bɛ te ram kɛl mi bi lar ɛn ɣöö yɛn i̱ yɛr ti yɛn nɛy. Ɛn nɔmɔ ɛ kɛl mi näk Nuɛri ɛn tämɛ rɛy wec kä Gambɛla. Ci nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ cikɛ li̱w ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛn kɔr run ti̱ti̱. Kɛ kɛn kɔr run ti̱ti̱ bäni, tëëkɛ ba̱nh ti cuɔp kɛ dhieec ti ca näk ɛ bɛr. Kɛn Nuɛri kɛn ba̱th mi näk kiɛ thurbil mi la thurbil bär la na̱k ni Nuɛr ni ciaŋ. Kä bɛ ŋot bä ci kum Ethiopia thilɛ mi lar kɛnɛ. Kum Ethiopia la ben jɛn bitkɛ thilɛ mi lat kɛnɛ. Ɛn tɛmɛ riɛk ɛmɔ, riɛk kɛl mi ca jek kɛn ɣöö yɛr naath kiɛ yɛr Nuɛr rɛy wec kä Gambɛla. Man Nuɛr kä rɔ̱diɛn jɛn bi rik ka̱p cuɔ̱ŋɔ rɛy wec kä Gambɛla. Kɛ ɣöö mi wä bɛr wä kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö Nuɛr ti kɛn kɛ mat. Cäŋ duɔ̱ɔ̱r ci kɛn bi cäp. Kɛ ɣöö bi kɛn ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö mi wä Nuɛr wä kɛ kɛc kɛɛl, ɛmɛn kua̱rkiɛn. A ci kɛn bi luäŋ, kiɛ thil ko̱r bi kɛn luäŋ. A jɛ lɛ dan dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kä Nuɛr Online TV. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi subscribe kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nuŋ kɛ thok nɛy ti naath bi kɛn cua mal a cop kä ji̱. Gua̱a̱th dan pay kɛ cop. Ɛn walɛ cäŋ 28 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Ban lɛni jek kä lɛr rɔ̱diɛn kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wi̱c kä Gambɛla kiɛ tin kɔn tuɔɔk kɛ tämɛ. Bia tekɛ mal, bye bye.